Entrou em uma tarde daí, até um coletivo que a juventude meia. Judica-me Deus e dizer-me, causa meia de gente não santa, a prova inimigo entre os sobre meia. Quia tu és Deus fortitudo meia, quale me repulisti e quale tristi sincero tu m'affligi mei inimicus. E vite lucem tuam, et veritatem tuam, ipsa me deducerum, et aducerum in montem santum, tuum et in tabernacula tua, et in troibod altare Dei, ad Deum culentificam juventutem meam, confite mortivi incita a Deus, Deus meus, quare tristis es anima mea, et quare conturbas me. Esper in Deus quoniam arum confite mulini salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei, a Deum culentificat juventutem meam. Adjutorium nostrum in nomine Domine, qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, Beate Maria semper Virgini, Beato Michelio Arcangelo, Beato Giovanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, Omnibus Sanctis et Bovis Fratres, quia peccabinimis cogitatione verbo et opere percussit sibi pectus erdicens. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michelem Arcangelum, Beatum Joannem Baptistam, Santos Apostolos, Petrum et Paulum, omnes santos et vos fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miseriatur vestri omnipotens Deus, et dimisis peccatis vestris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tributa nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu cum versus vivificabis nos, et plebs tua net habitur in te, ostende nobis Domine misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Domini exaude orationem meam, et clamor meus ante veniam. Dominus vobiscum. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Miseriatur tui, omnipotens Deus, et dimicis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Aufera nobis, quae sumus Domine iniquitates nostras, ut ad sancta sanctorum puris mereamur mentibus introie. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Oramus te, Domine, per merita sanctorum tuorum quorum reliquae hic sunt et hominum sanctorum, ut indulgere digneris omnia peccata mea. Amen. Benedicte Pater reverende, ab illo benedicaris in cuius honore cremaveris. Amen. Nos austem gloriatio porter in cruce Domini nostri Iesu Christi, in quo sanus vitae resurrexio nostra, per quem salvatis et liberatis sumus, Deus misereatur nostri et benedicat nobis, illumine vultum suum.
super nos et misereatum nostri. Nos ausem gloriatio porte in cruce Domini nostri Iesu Christi, in quo est salus vita et resurrectio nostra, per quem salvatis et liberatis sumus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bona voluntatis. Laudamus Te, benedicimus Te, adoramus Te, glorificamus Te. Gratias agibus Divi propter magnam gloriam Tuam. Domine Deus, Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens. Domine Filii Unigenite Iesu Christe. Domine Deus Agnus Dei Filius Patris, qui tollis peccata mundi misere nobis, qui tollis peccata mundi suscipe deprecationem nostram, qui sedet ad dexteram Patris misere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Deus, qui nos odierna de exaltatione sancti crucis annua solemnitate letificas, presta quel sumus ut cuius mysterium in terra cognonibus eius redemptiones premia in cielo mereabur, per eudem Dominum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Lectio Epistolae Beatae Pauli Apostoli ad Romanos. Fratres, exitimo quod non sunt contigne passiones ujus temporis et futuram gloriam, quae revelatibur in nobis, nam expectatio creatura revelatione filiorum Dei expectat. Vanitati enim creatura subjecta est, non molem, sed propter eum, qui subjectit eam in spe, quia et ipsa creatura liberatibur ad servitude corruptionis, in liberate gloria filiorum Dei. Cibus enim quod omnis creatura ingemicit et paratur, usque aduc, non solum autem illa, sed et nos ipsi primitias spiritus aventes, et ipsi intra non gemimus adoptionem filiorum Dei expectantes, redemptionem corporis nostri, in Christo, Iesu Dominu nostru. Deo gratias. Propitius est Domini peccatis nostris, nequando dicant gentes, ubi est Deus eorum. Adjuva nos Deus salutaris noster et proper honorem nominis tui Domine libera nos. Alleluia, alleluia. Deus qui sedes super trono et judicas equitatem, est refugium pauperum in tribulatione. Alleluia. Munda cor meum ac labia mea omnipotens Deus, qui labia Isaiae profete, calculum mundasti ignito, itam et tua grata miseratione dignare mundare.
ut sanctum evangelium tuum digne valeam nuntiare. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Iubet Domini, benedicere. Dominus sit in corde meo et in labis meis, ut digne et competenter annuntiem evangelium suum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Sequentia sancti evangelii, secundum Lucas. In illo tempore, cum turba irrunt in Iesum ut audirent verbum Dei et ipsa stabat secus tacui Genesaret, et vidit duas naves tantas secus tacui, piscatores autem descenderent et lavabant retia, accendes autem in unam navi in cui era Simonis rogavit eum a terra reducere pusilum. Et sedens docebat et navicula turbas, ut secebit autem loqui dicitat Simonem. Ducim autem et laxate retia vestra in capturam. Respondent Simons dicitivi, Preceptor, per totam noctem laborantes vigil cepibus in verbo autem tuo laxa vorrexi. Et cum hoc, feces en concluserum visium multitudinum copiosam, rumpebat ut autem retse eorum. Et annulum socis quid erant in alia navi ut venirent et adiuvarent eos, et venerunt et impleverunt ambas naviculas, ia ut bene mergerentur. Quod cum videret Simon Petrus, procidis ad Genua Iesu dicens, exi a me, quia homo peccator sum domine, stupor enim esir cum dederat eum et omnes qui cum illo erant in captura picium quam ceperant. Similiter autem Iacobum et Ioanem filium Zebedei qui eram socii Simonis, et aedat Simonem Iesus, noli timere, ex hoc jam omnes eris capiens, et subductis ad terram navibus relicis omnibus, secutiv sunt eum. Laus tibi Christi. Laus tibi Christi. Laus tibi Christi.